Blask telewizora przyciąga wzrok. Nie sposób się oderwać, gdy na ekranie widać sportową wrzawę. Choć wielkie wydarzenia, turnieje i mecze każdy z nas może oglądać w telewizji, nic nie zastąpi stadionowych emocji i wspólnoty. Wspaniałych trybun jest wiele, ale prawdziwą legendą jest Stadion Śląski. Właśnie o nim chcemy opowiedzieć. W sercu Górnego Śląska, w czasach, gdy nad horyzontem górowały hałdy, wieże kopalń i kominy hut, w samym centrum aglomeracji powstał największy w Europie park miejski. Zielone płuca Czarnego Śląska. W centrum parku wznosi się największy wówczas w kraju stadion, dziś znany jako Stadion Śląski. Budowa stadionu była wielkim wyzwaniem. Mieszkańcy regionu pomagali, pracując w czynie społecznym. Do każdej ćwiartki dołączany był specjalny kupon, który zasilał fundusz budowy stadionu. Kiedy powstał, budził zachwyt. Wyjątkowa wrzawa trybun i krajobraz hutniczych kominów sprawiły, że stadion zyskał nowy przydomek – Kocioł Czarownic. Tu dwa gole strzelił sławny Pele. To właśnie na Śląskim można było oglądać prawdziwe legendy. Tu Gerard Cieślik zdobył dwie bramki w osławionym meczu przeciw ZSRR. Tu biało-czerwoni ogrywali futbolowe potęgi. Stadion przyciągał nie tylko miłośników sportu. Na Śląskim występowały największe muzyczne legendy. Tłumy fanów śpiewały tu hity AC/DC, Rolling Stones czy Metallica. W czasie kultowego występu U2 stadion przemienił się w olbrzymią biało-czerwoną flagę. Dziś Stadion Śląski budzi się na nowo. Ludzie stworzyli legendę Śląskiego. I dzięki ludziom ta legenda będzie żyć wiecznie. Legendarny Śląski.